Lu ngapa sih ribet banget gini? Lah dan kita bangun tidur langsung kayak gini, posisi tangan di dalam diseletingin malah ini. Kenapa bisa begitu? Lah au, justru. Ah, gila lu. Bang, sorry bang, sorry, sorry, sorry. Sorry. Apa sih lu? Bang, ada apaan emang? Apaan? Apaan? Tukang bakso. Bukan. Setan, Bang. Bang, setan, Bang. Setan. Setan. Setan, Bang. Bang. Biasa aja itu mah. Ada apaan ya? Oh. Lah, bocah ngapa ya? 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 Mukanya.